Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Ya kroi, Tipra Motha rao maha bo khe ya, TPF rao se bubagra no manhani khe ou, TPF rao se bubagra no daka chopar ri ou, ye so social media wo phai ou ne. Abo thaoh phi ya ye brao speech ri pho, bhasan ri pho, bo kau so se ne. Patal tatal abo kau so se ne. Himba tini souhphai ye khe, miya khe roibar wo khe paima sa ha. Tipra Motha rao bo sada le chaya. Abo thaoh phi ya, TPF rao program khe khe, chini Tipra Motha dol rao bo thanng thanng ru tong bu tongnai bo tongphi ou, ye bini khudei no ma sa kho a. Hing khe chung tre sanai de tong. Ro chung, are kauphi sam de khe, brao ni je no ma sa ha je, khobor no wo, chini Tipra Motha rao sada ha chaya. Sada ha jora ma ko sa le kine. Kintu brao le sada ha chaya. Tini 9 tarik mas jora wo bo, tini yo brao le abo tong ou se. Are bo kami ko se ha sada ha ye. Do, sada ha bo ko se ra de. Chung khe ko se ya, bo se kau kri ya. Abo no ma ko se ha. Abo ni khe tini yo chung, no, kami chung no. Aro bo mai sabi. Aro bazar sobo keha Tipra Motha ni leader tai bo sanai ano. Ain no khum phai mi. TPF khenai takhu mkhu rao. Nrao ni bsing yo keha suh ro ain tui ye jodi ang bai challenge khe rao nai tong khe, phai di tini yo article 1, article 2, article 3 khe rom ye, article 6 jora pore lai ye challenge khelai na ye krao ma khe kau sao. Do, hing khe ba, le, dui le chuphi na le bo brouh le hing chu ha. Bo brouh ba saba abo khe, bini thing yo sa le, mane, kau salai sto khe le bini leadership phai khna ya chung na. Bo se last wo khe mai saphi oi ma le, keha pho tawa na de. Buskang village council election wo BJP no pho agent tong ya. Party khainai CPM, Congress, akhe BJP joto no se agent tong ya. Ekmatro Tipra Motha se agent ongnai. Abo ni sara tre keha no pho agent tong ya. Nrao tawa na de, nrao chang chang khe santi sringkhola khe ye. Sudu Tipra Motha ni maha to se agent khe ya, nrao vote ri nai. Ni sa khe na. Skang wo khe mai sa, article 1 zero 6 jora bahcha ye kau salai nai bo ni bo se do. Bo se last wo khe mai sa thai bo le, polling agent se tong ya pho. Hing khe ma brouh sukala khe bo ain ni kau samo, bo ain ni kau samo khe sukala. I have a question. Abo kunu constitution ni article number soi bo de tong. Je election souhphai khe, tre keha party no agent tong ya khe ye violation create khe naima. Is there written in the constitution? Constitution no soi bo de tong. Hing khe ba, tai bo khe bo challenge khe phi tong, TPF bai se, ain ni kau. Last wo khe ma bai sa la, agent tong ya khe ba. Abo beaini, beaini na le. Abo tini chung kama khe se nang nai. Sudu article number 6, 7 ni mo tini khe bai abo, joto se tini khe bai abo. Himba aro bsing yo ma soi tong yo, brekhe ye samung tangnai, abo ni kaida se soi nang ou. Abo no se tini yo TPF khe samung khe ou, abo se TPF choba khe bo, kolom ni choba hai ye tini yo chung khorang tui se kau sa tong. Tini yo ro chung sangno pangno ongnai rao, bubagra, bubagra hing ye bornai rao. Brao khe bo gbangma kau no sapai tong. Tai bo sana tha, brao khobor lamaimo se step ni kau kroi. Je Tripura wo political ni scenario, rajniti ni samung brekhe ong tong ha. Abo no se sisa ang khusa ni chu ou. Tini yo ro khe bo chung silai pai tong, bubagra, bubagra, bubagra. O Tipra Motha se phai de. He, abo hai meeting ta khai di nrao. TPF rao mungsa, samung wo chuk ya. Jang khe bo salai pai tong. Bo se ajang bai thanng hai khe, Rajbari se pekhao tui, pekhao tui o. ADC election wo ang seat naruh ya. Tabuk je khe pho ang seat ma rw nai. Te khoroksa saphai ou. Are aro ang no se ma rw nai. Abo hai khe samani to. Saka wo sijak ya kintu. Bisi wo hing khe, Rajbari yo yang yang program khai phai khai khe, borok aro wo muktui se khnai ma tong. Aro thukli ya. Tei bahai khe borok thusi nai. 10ta pass kham jora pho de borok seat kaham khe swnamai no swnamai ya, kuno guarantee se kwrwi khe. Tini yo Tipra Motha ni tongmung no je srai srai khe sai mannai, Tipra Motha ni chairman MDC Pradyut sir ni tongmung no je borok kaham khe sai mansoknai leaders, tei o ha ni tongmung no bujiwi uansuk ni kwrwng rok hing khe, tini yo TPF ni president PK madam ni aro se tini yo phai tongkha. Borok hwnkhai khe, borok khano dumki sumki rowoi surrender khairokma se, bangkha news channel bo bui se, hei surrender rokha TPF ni hwnwi se, yang khe oklogo latha berjak. Yang hai khe sungjak ta, nwng kok sadi ang TPF yakarwi, Tipra Motha phaikha hing sadi. Jor jabardasti khai se borok khe surrender khaio. TPF hing khe tini leaders rok, sat asto jona Tipra Motha ni top top leaders rok, tini yo TPF ni oro phai tongmano, tini yo chwng tobuli abo hai khe, nwng bai ang takhuk bai takhuk, tini yo oro surrender bo tongma bo ya ang opoman rwnani muchungli aro. Aro ni bisingo o amchai ni Tipra Motha ni leaders bo khopjak tongo ang saya. Phiya ba o sangbo pangbo wngwi, yang bo soksok ya, yang bo soksok ya wngnai rok tini yo, kobor hai khe omo wnglai tongo. Abo no sa ang kok busi di hinwi ma samani. Tini yo top leader rok se, tini yo Tipra Motha ni chairman MDC Pradyut sir ni tongmung no sigwi, tini borok se TPF ni president, Madam, nwng sara o Tipra ha o tei abo hai leadership romanai kwrwi, nini swkango bo chwng rajniti khainai kha, phiya bo abo hai rajniti khaimanai bo kwrwi, dophani choba khaimanai bo kwrwi, ekmatro nwng wngnai, nono buskang songwi tini chwng dophani choba khainai tini TPF o phai tongbai kha. Hai phano chwng hing khe bazar bok ya. Borok hing khe Patal bhi mere saath hai, hing sao. Patal bhi aa raha hai, hum thansa hai, hing sao. Kintu chwng abo hai khe bazar bok ya. Ayang yarung tamo wngwi tong. Abono uansugwi naimai yang hai khe, abono buji ya wngwi, oro hai khe, mane kok salaiwi, disturbance khainani hai ba sak bai sak walainani o ta tei sasi. Taisi sai khe tini sa tei bisi tong liya, o mas ni bisingo Tipra Motha bumani rok sinai.